Eskola Ensinu Báziku Filiál Maurem ne'ebé lokaliza iha aldeia Riatu, suku Daisua, postu Same, munisípiu Manufahi, ne'ebé harii iha tinan 2020, daudaun ne'e ho kondisaun grave. Profesora Eskola EBF Maurem, Evalina da Costa Jerónimo, informa kestaun ne'e ba Timor Post foin lalais ne'e katak eskola refere grave tebes no ameasadu monu. Problema ne'ebé mak ami hasoru iha Ensinu Báziku Filiál Maurem. Primeiru mak kondisaun eskola, eskola ne'e la di'ak ona. Entaun, ida-ne'e afeta mós ba tempu udan ka anin boot, ami-nia aula ne'e labele la'o, tenke fila sedu. Depois, ba ida tan problema ne'ebé ami hasoru mak menus profesores. Tanba ami primeiru anu, segundu anu, ami halo multiklase, katak iha turma ida de'it. Ba segundu anu, terseiru anu mós hanesan. Entaun, ami iha ne'e, problema ne'e mak menus profesór. Ya, agora daudaun profesór na'in hira de'it, oke? Iha ne'e ami profesora na'in haat. Ba profesora ida kaer primeiru anu, segundu anu. Profesór Teresina mak kaer segundu anu, terseiru anu, terseiru anu, kuartu anu. Kintu anu profesór ida, no sestu anu profesór koordenadór. Ne'e eskola hotu ne'e ka? Sin. Ne'e iha primeiru anu to'o sestu anu eskola hotu ne'e? Sin, to'o sestu anu. Totál estudantes husi primeiru anu to'o sestu anu sama sekira? 58 pessoas. 58 pessoas. Depois ba iha TK mós hanesan, turma A ho turma B hamutuk ida. Sin, mais ou menus, preokupasaun hira ne'e husi parte eskola, hato'o ona ba parte edukasaun munisípiu ka seidauk? Sin, kona-ba iha eskola, ami hatama ona proposta emerjénsia. Maibé to'o agora ne'e mai hasai fotografia de'it. To'o agora seidauk. Rezultadu ida ami seidauk hetan. Sin, sin. Sin, mas ho kondisaun eskola ne'ebé mak agora daudaun ne'e, karik antes ne'e akontese ona buat ruma ba estudante sira iha eskola laran. Depois anin boot, udan boot. Sin. Iha ne'e mak hanesan, ita haree rasik kondisaun ba ne'ebá, tanba dala ruma labarik sira halimar ba ne'ebá mós, ami labele ne'e, tenke sai, tanba antes ne'e anin boot, sasán sira ne'e monu hotu. Ikus ne'ebá monu. Uluk ne'e pernah sasán sira ne'e monu ho labarik sira, entaun ne'e mak ami halo ida ne'ebá distánsia ba ida kotuk ne'ebá ne'e, labarik sira labele bá halimar tama ne'ebá. Ne'e mak ida ne'e mak ami hamenus tanba ida udan boot, anin boot, labarik sira labele mai. Sin. Total aula ne'e hamutuk hira iha eskola ne'e? Iha ne'e klase tolu de'it. Klase tolu de'it. Sin. Ne'e mak hamutuk ne'e, maibé kintu anu, sestu anu ne'e, ami uza tiha be triplex ne'e haketak. Ba kintu anu iha sorin, no sestu anu iha sorin. Signifika katak klase rua hamutuk de'it iha aula ida? Sin, klase rua hamutuk ida. Sin, ida-ne'e bele garante kualidade edukasaun ka lae, tanba kada aula akumula ema barak hanesan ne'e? Ha'u sente difisil. Tanba iha ne'e ami atu implementa planu ne'e labele. Entaun ami tenke implementa planu ne'e ida de'it. Se segundu anu, terseiru anu, segundu anu, primeiru anu hamutuk. Entaun ami implementa planu ne'e primeiru anu nian de'it. Segundu anu ne'e ami labele implementa. Tanba bainhira ami hanorin tiha mak planu rua ne'e dala ida. Entaun tempu ne'e la to'o. Ne'e difisil. Difisil, entaun. Situasaun akontese durante tinan hira ona ita-boot enfrenta problema sira hanesan ne'e? 2010 eskola ne'e harii tiha ona. Entaun, ida eskola ne'e aat tuirmai ne'e. Tanba ami mós foin destaka mai. Maibé ha'u destaka em 2024. Mai ne'e haree kondisaun ida-ne'e la loos tiha ona, tanba dala ruma haree ba sasán sira anin boot mós la eskola. Sira-ne'e ami hasoru. Maibé ami rona, mai ne'e hanesan buat ne'ebé mak ha'u rona katak informasaun ne'ebé ha'u hetan. Eskola ne'e aat, 2020 sira-ne'e sa'e mai ne'e eskola ne'e aat. Sin, mais ou menus, tuir ita-boot nia observasaun. Sin, kalen. Ai-riin sira-ne'e ita haree ba ai, tanba la'ós, tanba uza besi, ba ida, iha ne'e, iha sorin ne'ebá mós ita-boot sei haree, eskola ne'e riin okos ne'e mamuk tiha. Ne'e kuandu anin boot ne'e, bele monu ba ne'e. Kalen sira overflow juga. Depois iha ne'e mós ambiente ita haree iha ne'e buah mós barak, nuu mós barak. Ne'e kuandu anin boot, dala ruma uluk ne'e buah ne'e monu hela de'it baku hela de'it to'o oin ne'ebá ne'e. Agora ida oin ne'ebá mós ai aat tan. Parte Eskola EBF Maurem halo no hato'o ona proposta ba Ministériu Edukasaun, maibé to'o agora la iha resposta, enkuantu didin lolon eskola refere dodok hotu ona. La iha be, atu halo reabilitasaun la, atu halo reabilitasaun la, to'o agora seidauk iha reabilitasaun. Ne'ebé agora ami halo no proposta ida ba ministériu, mas to'o agora seidauk iha apoiu ruma mai. Sin, mais ou menus. Iha ne'ebá didin sira-ne'e dodok hotu ona. Didin sira dodok hotu, depois be ai-riin mós bale monu tiha ona. Ita haree iha laran sira-ne'e, ita laran sira-ne'e be aat hotu. Tanba udan, ami labele eskola tanba be ho eskola nia kondisaun la di'ak. Udan boot ona ami tenke sai. Tanba ne'ebá ne'e eskola ne'e udan anin huu ba Dili loron sira namkari nian. Ne'ebé ami durante ne'e eskola ne'e ami hanesan profesór, ami mantein fatin, iha fatin ne'ebá, mas fatin ne'ebá grave loos. Grave. Mane? Iha estudante iha primeiru anu to'o sestu anu, maibé iha sala tolu de'it. Sala tolu. Ami sala tolu de'it, depois ami fahe sala ne'e, ami dudu ketak tiha, kada sala ida ami dudu ketak tiha, ba sala ida, turma ida sorin, turma ida sorin. Ne'ebé sala tolu ne'e, ami ba fahe ba, ami fahe neen mak ne'e. Sala. Rua tahun ne'e, kelas hira mak tama hamutuk ne'e? Kelas hira? Hira primeiru anu, segundu anu tama hamutuk, terseiru anu, kuartu anu tama hamutuk, kintu anu, sestu anu tama hamutuk. Ne'e, atu ida-ne'e, ai sente ba kualidade la kualidade, mas ida-ne'e kondisaun eskola mak hanesan ne'e ona, ita atu hanesan. Ita hasoru de'it ona, ita hanesan servisu ba Estadu, atu hanesan mak ita hasoru de'it ona. Sin. Estudante iha totál iha ne'ebá iha 58. 58, eh? Ne'ebá? Profesores iha ne'ebá iha ho pré-eskolár hamutuk neen. Neen. Sira sufisiente ka lae? Sente, sira sufisiente tanba be kintu anu, sestu anu, sira iha profesór, sira to'o, sei hela na'in rua tan. Kada turma tenke hasoru profesór ida. Ita profesór la to'o nafatin, sei hela rua. Hanesan koordenadór, tanba profesór la to'o, ha'u tenke hanorin. Ne'ebé ha'u-nia knaar, ha'u hanorin hotu loos, ha'u koordenadór loos lae. Tanba atu halai ba, atu siu relatóriu, entaun ha'u sei halai ba halai mai, depois hanorin mós ha'u hanorin ba, se ha'u mai tiha hanesan ne'e, entaun ha'u-nia sala ne'e mamuk. Ne'e la iha ema preenxe ne'ebá. Signifika abandona, eh? Sin. Sin, ne'e. Fasilidade hanesan kadeira, meza, sira-ne'e mós balu aat ona, sei aat hotu ona, balu tohar tiha, depois hanesan be armáriu, lori tau, hanesan tau be livru sira mós la iha. Ami durante ne'e la iha armáriu ida iha ne'ebá ida. Sin, biblioteka la iha. Sin. Ami ba, hanesan eskritóriu kona-ba profesór nian mós la iha. Ami ba, ami hamutuk ho alunu sira-ne'e, hanesan ami tenke enkontru ruma, dala ruma alunu sira hamutuk sai tiha, ami mak ba, ami enkontru iha sala. Sala iha. Se la iha ba, se la iha armáriu ka, la iha ba, armáriu ruma atu lori ba, atu lori rai ba sira-ne'e, entaun husik de'it ona ne'e, dun, feto se sai hela, rai hela simente laran sira-ne'e. Ne'e hein para ba udan mai, udan kona. Sin. Apa itu? Haree iha ne'ebá kali iha 100 resin de'it. 100 resin. Meza? Meza mós hanesan. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretora Servisu Munisipál Edukasaun Munisípiu Manufahi, Joanina da Silva Soares dehan, daudaun ne'e ekipa halo hela identifikasaun ba eskola sira. Nune'e bele hatene eskola hirak mak aat, no hira mak sei di'ak, inklui eskola Maurem ne'e rasik. Atu haree ba tuir identifikasaun ba iha mapamentu ne'e, haree ba eskola sira ne'ebé mak kondisaun rona aat ne'e, ita identifika iha, tama iha faze ida ba identifikasaun ninian, no ita atu bele hatene di'ak katak eskola hira mak aat, no eskola hira mak sei di'ak, ne'ebé neste momentu ita sei nafatin kontinuasaun la'o hela tama iha faze ida ba identifikasaun ninian, no ida ne'ebé mak ita identifika, ita tau ne'e iha planu ba oin ita atu haree. Sin, mak ne'e planu. Sin, eskola Maurem ne'e, eskola sira seluk tan ne'ebé maka konsege ne'e ona ne'e ita tau iha planu para ba oin atu haree. Eskola balu ne'ebé maka kondisaun grave liu no ida ne'ebé maka natoon ita tau hotu ita identifika no ita tau ne'e iha planu para ba oin ita haree took oinsá, depende mós orsamentu hanesan ne'e. I depois mós ita koko esforsu para ita be oinsá ita halo ne'e pedidu ruma, proposta ruma para ita bele submete ba ita-nia ulun sira para oinsá atu bele responde ida-ne'e. I além de ida-ne'e mós ita koopera nafatin servisu ho parte PNDS ninian para atu bele submete ita-nia proposta ka pedidu sira para atu oinsá bele husu apoiu sira para sira bele apoiu mós iha parte konstrusaun ninian, liuliu eskola sira ne'ebé maka agora kondisaun aat hanesan ne'e. Sin. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, livru dixiplina sira iha eskola refere tau de'it iha meza no kadeira leten, tanba la iha fatin ne'ebé seguru hodi arruma ho didi'ak. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.